None rero no munsi ni vyiza cane kuko dushoye mbere ubutare bufise n'agaciro karushirije kuri burya twari gushora, kuko harimwo coltan, harimwo cassitérite, harimwo wolframite. Abakoroni baraje barimba barigira, ntibigira batwibira iryo banga. Ndetse harabayeho n'Abarundi bimba bakaduhisha ivyo bashoye, amahera agahera hanze, ntiyigira agaruka ku gihugu. None ubu rero Imana yatwuguriye amaso turabona, turayishimiye cyane. Uno munsi ni ubugira kabiri ubutare bushotse ku mugaragaro. Imana yaraduhaye umutahe ukwiye kugira ngo kibe igihugu gitunze cyane. None rero nk'uko twari twabimenyesheje, ubu turi mu nzira iroresha Uburundi ku gihugu giteye imbere. Ni ukuvuga yuko tubanza twebwe nyene guhingura ivy'Imana yaduhaye, tukabanza gukoresha ibinyene Imana yaduhaye. None rero turashima ko yatwuguriye amaso tukabona itunga twari dufise, kuko murazi yuko abanyamahanga, abakoroni baraje barimba barigira, ntibigira batwibira iryo banga. Ndetse harabayeho n'Abarundi bimba bakaduhisha ivyo bashoye, amahera agahera hanze, ntiyigira agaruka ku gihugu. None ubu rero Imana yatwuguriye amaso turabona, turayishimiye cyane. Uno munsi ni ubugira kabiri ubutare bushotse ku mugaragaro. Gushora ku mugaragaro nico cerekana ko ari itunga ry'Abarundi bose. Novuga Uburundi burashoye, Uburundi burashoye, naho aba ari ishirahamwe rinaka canke ari koperative naka yimvye, yimba kw'izina ry'Abarundi, igashora kw'izina ry'Abarundi. None rero no munsi ni vyiza cane kuko dushoye mbere ubutare bufise n'agaciro karushirije kuri burya twari gushora, kuko harimwo coltan, harimwo cassitérite, harimwo wolframite. Ubwo butare rero tubushoye kugira ngo buramire Abarundi, kuko amahera azovamwo ni ya mahera y'agaciro amwe atuma tuja kugura ibintu hanze. Azoshika shike mw'ibanki nkuru y'igihugu gukora ico kigega c'igihugu, hanyuma Abarundi ivyo bagura tudiyafise ngaha baheze babigure. Mugabo ivyo dufise ngaha nta kamaro ko kuja gusesagura ayo mahera ngo tuje kugura ivyo dufise ngaha. Nkaba ndiko ndabivuga, hari ibintu tuja kugura hanze kandi ngaha twari tuvyifitiye. Rero ku Barundi nuko bokanura. Ubu turabibonye, ubu dutanguye dukoresha intoki mu kwimba. Cyane cyane ndanezerejwe nuko ari bwa butare bumwe twavumbura mu Kirundo butari buzwi. Abenshi muribuka bavuze ngo ndi umunyakinyoma, ndabesha, ngo sivyo. None ubu baravyiboneye, ngaya amakamyo, ubwa mbere buratanguye gushoboka. Bwa mbere bari bavuze ngo turabesha, ariko ubu barabonye yuko ari vyo bishoboka. Abarundi rero bategere neza, no munsi dutanguye twimbisha intoki, mugabo tuzokwimbura amahera avamwo n'ayagura mu mashini, twimbisha amashini. Hanyuma ugira gatatu, murumvise yuko barejeje kumenyesha ko bamaze no kugura amamashini amwe avangura coltan ikaja ukwayo, cassitérite ukwayo, kugira ngo dushore ubutare. Bw'inovu tuvuga tuti ngo ntibuvanze ni ubw'inovu, kuko kare bagira ngo batuguriye cassitérite tugasanga harimwo coltan, ugasanga harimwo inzahabu. None urumva ubu turatanguye aho tugura amamashini yo gutandukanya kimwe kimwe cyose ukwaco. Mu nyuma hazotegera tuvuge tuti: mbega burya coltan ikorwamwo iki? Duca tugikorera ngaha nyene, dushore ico abandi bakora. Bimwe byose rero bigenda ku ntambwe yabyo, kuko narumvise ko hari n'abavuga ngo uru n'uruhombo, ngo gushora. None tureke kurya ngo nukubera ngo tutarabitunganya neza? Hariho abavuze ngo ni uruhombo, ngo Burundi buriko burahomba ngo kubera bushoye ngo ibintu bidahinguye. Je naciye mvuga nti: mbega burya ufise intete z'ibigori utagira urusyo, hari ukeneye kurya ifu? Mugabo none kutagira urusyo uca ubura ry'intete, hanyuma ugashora ko n'intete nkeyi, ugaheza ukagura rwa rusyo gushika bigenda neza. Natwe rero ntitwishinge. Muga nibajije ko ari shetani bishaka kuvuga ngo tubihebe dusonze kuko twari dushonje. Mugabo ubu hariho ikigira gihinduke, Abarundi batanguye kwimbura wa murima wabo. Ikindi novuga, narabonye yuko umenga hariho abantu basimvye umutima, abo bari barigaruriye ubwo butare bahora babwimba bagashora tutanazi nuko bashoye, amahera agahera hanze. Ubu rero nagira ndababwire yuko tugiye kugira amasezerano hagati y'amakoperative cyangwa amashyirahamwe yimba n'igihugu. Nibyo, hariho ibigoye kubera twasanze ntiturapima nk'ubu ngo tumenye tuti: mbega dufise ubutare bungana iki bw'ubu bwoko, bufise agaciro akahe, kugira tumenye amahera we wazanye, duce tubengere tuzogabura. Kuko urumva igihugu kizanye ubutare, nawe wazanye amahera, ntibirakunda. Ubu abaza bose tubona umenga nabazana umutwe gusa wo kwimba. Ico gihe rero dushaka guhinyanyura amasezerano ku buryo leta ariyo iri kwirimba muga ikoresheje abantu, kuko leta rega ni twebwe nyene n'Abarundi n'abantu. Irashobora kwimba rero tukarondera abahinga babishoboye, leta ikabakoresha, hanyuma ikabahemba mu mwimbu wabonetse. Nibyo tugiye gukora rero. Yaba koperative yari ifise uburambe muri ivyo bintu, izokora ifitaniye amasezerano na leta, muga leta nizo biri kwirimba ko n'umurima dusoroma. Hanyuma iyo koperative yazanye ubuhinga nayo birumvikana yuko izobihembwa. Hanyuma abakora nabo n'Abarundi bazabikora bikora nabo nyene barahembwa, kuko bariko barasoroma uwo murima w'Uburundi. Rero ni abari basanzwe bari muri ico gisata ntibase mu mutima. Mugabo hariho abo twasanze baduhenda, hariho abatwemereye ngo bazozana ubutare n'uno munsi bataratwereka, ngira ngo bimba banyegetse. Abo rero emwe, abo tuzovuga tuti: mwe ntacyo mumaze, ntacyo mwunguka. Hanyuma n'abahora bashora ubutare rero baciye mu kinywabi, nabo nyene bamenye yuko ubu Abarundi bakanuye. Mbere nagira nsubire kwibutsa, narabivuze igihe nagirisha inama abimba ubutare bose: uwo tuzosanga afise ubutare butazwi na leta, baca bamenya ko tuzoca tubufata tubugire ubw'igihugu. Uwo tuzosanga n'Umurundi, mbere nagira mbwira Abarundi, ndabemerere yuko uwuzotora umuntu afise ubutare atabumenyesheje leta, yuko tuzoca dufata ko ari nk'uko yagiye kubwimba, tumuhembe. Umurundi azobutora aho bunyegeje hose tuzomuhemba nk'uko ari nk'ubutare yagiye kwimba, tumugurire, nta kundi, kugira ngo dutuze iyo ngeso yo kunyegeza. Turasabye rero Abarundi bose bave hasi barondere umuntu wese iyo bariko barimba ubutare bidaciye mu mategeko, igihugu kitamuzi, kuko ni itunga ry'igihugu. Abandi n'abafise amatongo arimwo ubutare, nobibutsa yuko ubutare n'itunga ry'igihugu. Imana yaraduhaye ubwo butare, ibushira mu itongo ry'iwawe. Amatongo yose n'ay'igihugu. Burundi bugizwe n'amatongo yose y'igihugu. Ubutare si rwawe, itongo uraririma, muga ari itongo ni iry'Uburundi. Harya twese ni ntizo, kuko turisiga turisigire n'abazovuka mu nyuma. Mugaba babimenya bafise amatongo, kubera tuje kuhimba udasubira kuharima, turaguha umuzibukiro kugira ngo uje kurondera ahandi urima mu gihe turiko turabukoresha. Mugabo iyo bahejeje kwimba ubutare, mu bisanzwe iryo tongo baca bari gusubiza bahejeje kubwimba. Mugabo umenye yuko ahantu uri hari ubutare si ubw'iwawe, wewe utwara aho urima hejuru. Ko hariho n'abandi nabonye babonye hari ubutare baca biruka kuhagura ngo habaye iwanje. Nabimenye yuko aho kwagura hejuru niwe, ubwo butare ni ubw'igihugu. Ntazavuge rero ngo nahaguze ngo ni iwanje. Ya ibirimwo igihugu nico kimenya ico kizokoresha ubwo butare. Rero nakanyamuneza ku Burundi, kandi nongera. Ntera intege Abarundi, ntihagiye abasubira kwidodomba. Nitwe twari twarahumirije, ubu biraboneka yuko mu Burundi hagira hace aho bukera, dukora imigambi ijanye n'iterambere, kuko tuzoba dufise amikoro Imana yaduhaye.